خالتي غداتي مساء الخير عليكم. سمحوا لي جاني الضحك باسكو على بالي بلي بزاف راح تكونوا اليوم شويه مخلوعين. كيفاش لي لايف دالجيري بارتي بداو في مينوي وعلاش عبدو الى طاردي سو سوار؟ يا جماعه احنا حبينا ديفونسي ونطولوا باش نشوفوا الذباب الالكتروني راح يرقد على روحو ونقعدوا غير بيناتنا لي جون انتريسون. سمحوا لي si ça peut vous paraître prétentieux, mais j'estime quand même qu'il y a une minorité de gens intéressants sur lesquels on doit se réunir chaque jour. C'est notre rendez-vous virtuel, en attendant des rendez-vous réels, Inch'Allah, pour parler des véritables sujets de l'actualité, des problèmes de notre pays, et qui nécessitent un peu de sérieux. Des fois, le double électronique, يسبوا يريحوا ما يعرفوش من باب مستوى ضعيف. قلت بالك كي نبداو على 12 تاع الليل وما يخلصوهمش بزاف، على بالكم راهم في ازمه اقتصاديه وازمه ماليه كبيره، هم بالك طاحت بهم شويه ما يقدروش يخلصوا. مرحبا بكم يا جماعه في لي لايف دالجيري بارت، في ليالي الجيري بارت. مالغري راهي 12 تاع الليل بصح عندنا واش نحكوا لكم اليوم مواضيع مهمه. واحد الموضوع كبير حبيت نحكي لكم هو موضوع واش صرا في داخل النظام الجزائري منذ 2014. ونطرحوا واحد السؤال يا جماعه، لو كان الحراك بدا في 2014 اسكو يعني جوست في الضربه تاع الكاتريام موندا، اسكو notre pays ne se porterait pas beaucoup mieux aujourd'hui et on aura peut-être évité à notre pays l'une des crises politiques les plus dures de son existence. Naturellement, je parle de l'existence de l'Algérie indépendante et contemporaine. Je parle pas de l'Algérie millénaire qui a connu naturellement des crises beaucoup plus compliquées que celles que nous vivons aujourd'hui. Le troisième point, ce soir, l'urgence d'une solution politique, parce que réellement, perdre du temps, c'est vraiment dangereux pour l'avenir de nos enfants et l'avenir de notre pays. Et on va essayer de vous expliquer tout cela et en quoi il est vraiment urgent et important de sortir avec des solutions politiques dans les plus brefs délais. مرحبا بكم encore une fois في اللايف d'Algérie Part. اهلا وسهلا بكم. ازول في اللون. راني نشوف بلي جماعه بدات تجي، راكو هنا كاع يا جماعه. نبداو، واللي ما راهوش مازال ما ركبش معنا في الترام يركب بشويه. اليوم يا جماعه حبيت نحكي لكم على واحد ان ايبيزود دو ليسبوار كونتمبوران دو نوتر بي. بزاف جزائريين ما يعرفوش باسكو على الحد اللي فاتت، الحد والاثنين اللي فاتت، يا لو بروسي اون ابل تاع جينيرال توفيق دو سعيد بوتفليقه دو باش طرطاق اي دو لويزا حنون. Naturellement, Khaled Nazar ou les deux autres Nazar, ils étaient absents par contumace, mais déjà le premier procès, donc le deuxième procès ne les concernait pas. Le premier procès en appel, donc le deuxième procès, c'est le procès en appel, et d'ailleurs le tribunal militaire d'Ablida, le mahkama askariya d'Ablida. Malheureusement, الصحافة الجزائرية ما خلوهاش تدخل، ومالوروزمون même حتى بعض الصحفيين الجزائريين راحوا شافوهم محامين ولا الناس اللي كانوا اللي دخلوا فريمون اللي كانوا داخل لاكور، داخل بلوتو داخل يعني الجلسه وين صار لو بروسي هذا في التريبيونال ميليتير دو بليدا. لي انفورماسيون اللي خرجوا malheureusement la presse algérienne nationale n'a pas eu le courage ni la liberté de pouvoir les diffuser et de les porter à la ou là de les rendre publics ou là de tout simplement de les mettre de les diffuser auprès de tous les Algériens, auprès de toute l'opinion publique algérienne. Et pourtant ce sont des informations qui concernent, qui nous donnent c'est des révélations précieuses, qui nous donnent des informations très précises et utiles sur les événements complexes اللي راهم في الجزائر منذ 2014 وارواح. وعلاش نحكي لكم الحكايه هذه واش تفهموا؟ باسكو القضيه الحقيقيه تاع الحراك والمشاكل اللي رانا فيهم اليوم ما بداوش من في 22 فبراير 2019. الازمه الحقيقيه في الجزائر بدات منذ العهده الرابعه. سي بوسك الجزائريين جاب ربي نساو باللي في العهده الرابعه كاع كانوا ساكتين. المشكل الحقيقي تاع اليوم الجزائر هو الخيار الكارثي والخيار لو شوا سويسيدير دو كاتريام موندا. Aujourd'hui, nous sommes en train de payer les frais, de faire les frais et de payer les conséquences néfastes et désastreuses du quatrième mandat. Et je vais vous expliquer cette situation. واش قال الجنرال توفيق في البروسي en appel بين الحد والاثنين تاع السمانه اللي فاتت في المحكمه العسكريه تاع بليده. D'abord, une remarque, contrairement à la première fois, à chaque fois que le général Toufir كان حاب يهضر
quand le juge qui a présidé la séance de ce procès, il voulait absolument l'interrompre à chaque fois. Il tentait, je sais même pas il voulait, il tentait carrément de l'interrompre à chaque fois. وعلاش؟ parce que كان جنرال توفيق بخطر الاولى il a donné des révélations وحكى على علاقاته مع سعيد ولا علاقاته مع بوتفليقه وكيفاش لي بوتفليقه كي راحوا لباري يديروا la présidence de l'Algérie était gérée depuis un bureau qui était installé à l'hôpital des Invalides. يعني معلومات خطيره وحساسه جدا, des informations dangereuses et très sensibles. Donc ça a gêné énormément l'institution militaire parce que là ça ils ont l'institution militaire le pouvoir en Algérie en ce moment. S'ils contrôlent toute la presse algérienne, médias papier ou médias télévisés, ils ne contrôlent pas les réseaux sociaux, et ils ne contrôlent pas certains sites comme Algérie Part qui sont à l'étranger, ont forcé à l'exil et qui ont donc cette possibilité d'écrire, de rapporter et de révéler ce qui a été dit réellement dans ce procès et qui a été malheureusement étouffé par tout le reste de la presse algérienne. Mais واش قال جنرال توفيق المره هذه malgré que le juge encore une fois ملاحظه مهمه كان ما كانش يخليه يهضر. احنا درنا اون سيري دارتيكل في الجيري بارت وين هضرنا ها واش قال سعيد على قاي صالح الله يرحمه وعلاش هضر سعيد دوكا ما هضرش مع الاول. واش قال جنرال توفيق المره اهم ما قالوا جنرال توفيق كي خلاه القاضي يهضر. قال لهم يا جماعه انا كل حراك دوموندي في 2019 انا كنت نطالب به في 2013. كي قالوا له كيفاش الحكايه قالوا له واش معناتها قال لهم انا 2013 كنت نروح في بوتفليقه كي طاح مريض وقلت له يا بوتفليقه يا عبد العزيز لازم تروح وانا ثانيك لازم نروح وتوت اون جينيراسيون لازم نروح اون دوا تورني لا باج بور ايفيتي على الجيري اون كريز بوليتيك. بون الهضره هذه تاع جنرال توفيق الي تري امبورطونت. دابور يا جماعه انا ماشي ندافع على جنرال توفيق, انا جنرال توفيق ما تلاقيت به, ما نصيب به, ما تلاقيت به في العرس, ما شربت معاه قهوه, ما نحبو ما يحبنيش, جو مون فو دو لا بيرسون. انا سكي مانتيريس سي لانفورماسيون en elle-même, c'est le fait ce qu'il a dit, c'est on prend l'information qu'il avait révélée, on la met dans une séquence de l'histoire de notre pays et on essaie de comprendre ce qui s'est passé et on se dit voilà la vérité sur des événements que les Algériens parce qu'ils ont subi beaucoup de désinformation, il y a beaucoup de censure, il y a beaucoup de fake news. جنرال توفيق كشخص ما يهمنيش بصح المقوله تاعو مهمه. علاش؟ باسكو باش نفهموا الازمه اللي رانا فيها اليوم لازم نعاودو نقولوا 2013 و 2014. في 2013 صار ديجا انشقاق في السلطه. يافيش سلطه 3 كلون تاع لا بريزيدونس تاع لي بوتفليقه, كلون تاع ليطا ماجور دو لارمي, والكلون تاع الجنرال توفيق تاع الدي ار اس. Le clan تاع l'armée ou تاع بوتفليقه c'était le même. ودوك نفهموكم واش c'était le même. Quand on revient en 2013. En 2013 يا جماعه ديجا جنرال توفيق كان حاب انه ما كانش حاب انه بوتفليقه يدخل في عهده رابعه, وقال من الاول وصرحها وراح شاف بوتفليقه وراح شافه هنايا تلاقى به دابور هنا في تلاقى به هنا جو فو دير تلاقى به في الجزائر, قالها له في الجزائر. بعد كي راح يسي بارتي سو سواني ليترونجي طلع ليه لباري وقال له يا ودي ما تقدرش تكمل العهده هذه الرابعه, ما لازمش تقعد رئيس جمهوريه, ولازم نصيبو دي مانتنون ان سكسيسور باش الجيري ما تطيحش في الازمات الازمه السياسيه واعره. وشنو هي نظره جنرال توفيق؟ نظره جنرال توفيق عبالكم انسان يكون عنده 25 سنه في الدي ار اس, 25 سنه في الدي ار اس كرئيس الجهاز المخابرات, ماشي كعضو من المخابرات, كرئيس جهاز المخابرات منذ 25 سنه, راه اكسبيريونس كبيره. زيد حياته كاع هو في المخابرات ملي كان صغير براتيكمون, دونك يعرف مليح النظام الجزائري. وجنرال توفيق حس بالخطر وكان يشوف باللي الجزائر راح تنهار, ماشي الجزائر تنهار كبلد, من النظام السياسي الجزائري راح ينهار لو كان ما يحلش ازمه الحكم تاع مور بوتفليقه. يعني شكون اللي لازم يخلف بوتفليقه؟ جنرال توفيق غير بوتفليقه طاح مريض, il voulait régler cette question le plus rapidement possible parce que dans sa tête, dans ses prévisions, parce que contrairement à ce qu'on croit, à l'époque du général Tover, le DRS il a fait une étude, il a fait des prévisions, il a écrit des scénarios. Et le scénario d'une reconduction de Bouteflika pour un 4e mandat serait catastrophique pour le pays. On s'en fout, oubliez les sentiments. Intéressons-nous aux faits. Peu importe les sentiments. Les faits disent quoi? Les faits disent que Général Toufik a fait un scénario où Bouteflika, بالمريض مش راح هو اللي يحكم حقين البلاد ويخرجوا دوطر بيرسون دوطر فورس راح يستولوا على الحكم. من بعد الجزائر تدخل دون دي غير دو كلون تيريبل, ومن 3 سنين 4 سنين
يقدر النظام ينهار، واذا انهار النظام بلا ما يحل المشكل الداخلي تاعو الجزائر كاع والجزائريين حيكونوا في خطر. هذه كانت نظرة تاع جينيرال توفيق. شكون اللي كان داكور معاه؟ جينيرال توفيق غير بوتفليقه بدا يكون مريض، il a commencé à faire son lobbying، بدا يحوس على ان سكسيسور. لي زونسيان تاع المالغ هما سي لونسيتر دو دي ار اس، وعندهم جمعيه يعيطوا لهم لي مالغاش. Les malgaches, tous ceux et sont toutes les personnes qui ont été formées depuis leur jeunesse et qui se sont engagés dans le malg, qui est l'ancêtre organiquement parlant, spirituellement parlant, intellectuellement parlant du DRS, qui est le service de renseignement algérien. L'association هذيك حكمها دحو ولد قبليه. دحو ولد قبليه مشى مع توفيق. مشى مع التوفيق وقال انا راني داكور بوتفليقه ما يقدرش يقعد وحده رابعه، ولازم نصيبوا حل، يعني نصيبوا له خليفه ولا نديروا ان سيناريو دو سكسيسيون pour éviter les problèmes politiques que ça peut avoir. زيد كاين بزاف ناس او سان دو اف ان ان ما كانوش قابلين. هذا جوجيل اللي راهو اليوم بريزيدون دو سينا براتيكمون، واللي مشى مع المؤسسه العسكريه اليوم، اللي عنده علاقه مليحه مع قايد صالح، واللي خلف بوندون اون بيريود بيان بريسيز، مازال لحد الان هو اللي خالف عبد القادر بن صالح على تيت دو سينا، وقبل في عمره براتيكمون 90 سنه سي جو مو ترومب با. سي لان دي كلاسيك دو اف ان ان، ما كانش قابل بالوحده الرابعه. عبد العزيز الزياري كيف لونسيان مينيستر لا سونتي كان اوسي ان كلاسيك دو اوكا دو اف، ما كانش قابل بالوحده الرابعه. يعني فكره جنرال توفيق مشات وقنعت بعض الناس باللي الوحده الرابعه راح تكون كارثيه للجزائر. علاش كارثيه؟ رئيس مريض، احوال اقتصاديه خطيره، نظام ماهوش قاد، نظام تاع الشيوخه، الشباب الجزائري لو غير يتكاثر، المشاكل الدوليه، مشكل في ليبيا، المشكل في سوريا، مشكل في الساحل. جنرال توفيق والدي ار اس قال لك ما لازمش يفو ابسوليومون ريغلي لو بروبليم بوليتيك اس مومون لا. ومن بعد واش صرا باش تفهموا الحكايه اللي تري امبورطونت. ومن بعد vous allez voir la relation مع الحراك تاع اليوم. جنرال توفيق en mai exactement 2019, n'entendez comme la date précise, parce qu'il y a aussi des révélations, malheureusement, ailleurs que sur Algérie part. En mai 2013, داروا واحد la réunion, يعيطوا لها la réunion des 80. لحد الان ما نبناش علاش كانوا يعيطوا لها la réunion des 80. اسكو كانوا فيها 80 personnes, en tout cas le nom de code تاعها c'est la réunion des 80. C'est une réunion secrète qui a été tenue dans la cité résidentielle des 27 villas. هذه la cité résidentielle des 27 villas قليل اللي يعرفوها بزاف، لي زاجاوا يعرفوها بزاف، جاي في سعيد حمدين. يعيطوا la cité des 27 villas parce que هذو les 27 villas appartiennent toutes à des hauts gradés de l'armée ou du DRS. اللي كان عايش فيهم جنرال حمد، جنرال مهند جبار كان عنده دار ثما، عدد كبير من الجنرال الجيريان، بودواور، جنرال بودواور اللي كان من بعد حاكم لا ديريكسيون دو ريسورس، لا ديريكسيون فينونسيير دو مينيستير دو لا ديفونس ناسيونال، كان عنده فيلا ثما. يعني ايزافي جنرال خرفي حمد كان عايش، كان عنده فيلا ثما. دونك il y avait énormément de hauts généraux de gradés de l'armée et du DRS qui avaient leur villa dans cette cité résidentielle des 27 villas qui est très discrète, bien surveillée في سعيد حمدين. تلاقى في واحد الفيلا، تلاقى شكون؟ تلاقى جنرال توفيق لايم جا معاه l'adjoint un de ses fidèles soldats Mehna Djebbar qui était le directeur de la DCSA, la direction centrale de la sécurité de l'armée. جا معاه تانيك général Attafi اللي كان حاكم à l'époque la direction du renseignement extérieur. جا معاه باش كان ثم تانيك باش طقطاق، كان en tant que conseiller du DRS. كانوا عدد كبير من لي جينيرو كيما عبد الحميد بوهيدل، énormément de général. donc باش طقطقت لكم اسمه. وكان في وسطهم ثانيك قايد صالح كان هنا في لا ريونيون هذيك. سي تري امبورطون تسمعوا مليح باسكو تفهموا واش صرا من بعد، وعلاش الجزائر كي صار الحراك النظام الجزائري طاح بسهوله. باسكو بزاف ناس لي زوبسيرفاتور انترناسيونال، حتى لي زوبسيرفاتور الجيريان، certains activistes et politiques algériens n'ont pas compris pourquoi le régime s'est effondré rapidement. Je parle du régime Bouteflika, s'est effondré rapidement au bout de 7-8 vendredis. Donc نحكوا لها البوان هذايا. في لا ريونيون هذيك دي 80 تاع ماي 2013 توفيق il a pris la parole وقال لهم يا جماعه حنا كمؤسسه عسكريه، يا لو رونسينيومون، يا لارمي، يا دي جينيرال دو كور، يا ناس من وزاره الدفاع الوطني، يا في لو شيف ديتا ماجور à l'époque qui était toujours احمد قايد صالح. قال يا جماعه فوالا توفيق خرج لهم لو دوسيي دو ليتا دو سونتي دو عبد العزيز بوتفليقه.
قال يا جماعه باش واحد ما يكذب عليكم هاوليك لو دوسي ميديكال دو عبد العزيز بوتفليقه. C'est-à-dire que toute l'armée algérienne, que tous les services de renseignement algériens, tous les hauts gradés de l'Algérie à l'époque savaient que Bouteflika ne pouvait pas diriger. Il était très malade. Il était vraiment très malade. Ça ne veut pas dire qu'il était fou dans sa tête ou là qu'il était débile dans sa tête, mais que son état physique pouvait avoir des conséquences graves sur la lucidité Théo. Mais dans ce rapport médical, il était écrit noir sur blanc, il a des crises, il peut y avoir dans une année ou là 2 ans, c'est-à-dire entre 2004 à partir de 2015, ce qu'on appelle des crises de lucidité. معناتها ما يقدر ما يشفاش شنو يهضر، ما يعرفش شنو يهضر، ينسى واش يقول اكسيتيرا. توفيق قال لهم حنا عندنا مسؤوليه تاريخيه. الراجل هذا راه قاعد صح خدم البلاد وحنا جبناه وخدم على الارمي ونحى ناس ودار وبوتفليقه لو بيلون تاعو. توفيق باش نفهموا مليح باللي توفيق وبوتفليقه كانوا صحاب. خرط عليكم نقول لكم قبل الحكايه تاع كاتريام موندا توفيق وبوتفليقه كانوا صحاب الروح والروح. توفيق دار تحالف مع عبد العزيز بوتفليقه دوبي 2004 le premier mandat pour neutraliser les généraux Ammari et les anciens généraux des années 90 كيما المخ هذا كيما تواتي اكسيتيرا اللي ما كانوا حابين يديروا بنفليس في بلاصتو. هذه للتاريخ اللي يقول لكم بالتوفيق وبوتفليقه ما كانوش يتفاهمين هذا كذاب. ما علينا شنو هي الحكايه هذه، بس الحكايه هذه مهمه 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 وعندها علاقه مباشره مع واش صرنا في الحراك. في الرابور هذاك il était clair, le rapport était clair, net et précis. Billy Bouteflika ne peut pas être président à partir de 2014. Donc, تفهموا واش لازم نديرو باش بوتفليقه نحيوه، لازم نصيبوا له un remplaçant. À l'époque, c'était Abdelmalek Sellal qui était potentiellement présidentiable. Il y avait Ouihia qui était encore dans les starting, qui attendait son tour et sa chance. Il y avait 3 autres candidats ou la 4, essentiellement Ouihia ou la Sellal. Ils ont pensé à comme ils ont voulu, Benflis il a été cité mais vite fait, c'était essentiellement entre Sellal et Ouihia. Les deux ça se jouait entre les deux, mais il y avait كانوا حابين يفتحوا اللعب في 2014 ويجيبوا d'autres candidats pour organiser des élections كيما بن بيتور كيما pourquoi بن بيتور était très apprécié par certains militaires etc. لا ريونيون هذيك قايد صالح اللي كان تما واش يدير قايد صالح؟ قايد صالح غير يخرج من لا ريونيون هذيك يروح ياخذها بي دافيون ويطلع ديريكتومون بي دافيون يدي طياره شيف دي طه ماجور يدي طياره نافيون سبيسيال ويروح يشوف بوتفليقه في باري ويقول له يا ودي رد بالك راهم يحفروا لك. شكون راهو يحفر لك؟ جينيرال توفيق حاب ينحيك، حاب يدير واحد اخر في بلاستيك، حاب يجيب سلال، حاب يجيب هادي، حاب يجيب يحيى، والتوفيق هذا راهو خداع، والتوفيق هذا ماشي مليح ولازمك ما تسمعلوش اكسيتيرا. بوتفليقه سا لو بلو عجبو لو جيست باش تفهموا الصداقه اللي كان كاين بين قايد صالح وبوتفليقه. قايد صالح سي بوتفليقه كي لا فابريكي هو اللي ردو chef d'état-major en 2004 alors que beaucoup d'anciens généraux de l'armée algérienne des années 90 voulaient carrément l'exclure. 2 personnes ont joué un rôle important dans la carrière de Gaïd Salah. Zerouel, qui lui a donné une promotion importante, et Bouteflika qui l'a nommé chef d'état-major, plus à 3 personnes qui ont été au général Gnezia, général-major Gnezia, qui lui a convaincu Bouteflika de miser sur Gaïd Salah. ما عليناش كي طلع عليه تفاهموا بوتفليقه وقايد صالح داروا استراتيجي. قال لك حنا هادو لازم نقربعوهم وما يلعبوا لنا برجلينا وانا راني معاك رئيس جمهوريه وانا شي توجور فيدال انت اللي عاونتني ونعاونك. وتما في لا رونكونتر هذيك ils se sont dit une phrase célèbre qui est restée célèbre dans les salons du régime algérien. بوتفليقه واش يقولوا؟ يقولوا nous sommes venus ensemble, nous partirons ensemble. سمعوا مليح nous sommes قايد صالح il a dit ça. Nous sommes venus ensemble, nous partirons ensemble. واش صرا من بعد؟ من بعد يا جماعه الحكايه هذيك صرات لو 12 جوان 2013 بوتفليقه وقايد صالح يلعبوا لعبه كبيره كونتر جينيرال توفيق et les autres militaires تاع الدي ار اس مهنا جبار عطافي والاخرين qui voulaient penser un scénario d'une fin du bouteflikisme يعني la fin de Bouteflika. Le 12 juin 2013 يروح بوتفليقه مع قايد صالح ils organisent يجيبوا la caméra de l'UNTV. C'est la fameuse, les fameuses photos et les fameuses images où بوتفليقه يبان بالبينوار مريض شويه ولكن في حاله شويه خير زعما ما ماتش pour couper toutes les rumeurs واللي مازالو حي. كاين يافي قايد صالح à sa droite سلال à sa gauche ويهضر معاهم etc. ولي كاميرا تاع l'UNTV كانوا ils étaient en train de filmer de montrer les images. بوتفليقه في juin 2013 il a donné la réponse تاعو aux membres de la Réunion des 80. Anna, je suis là, je reste. Le Gaïd Salah rah maaya, donc le chef d'état-major de l'armée rah maaya.
je fonce et je reste pour le 4e mandat. Et c'est à partir de ce moment-là où c'est à partir de ce moment-là où il y a eu le divorce avec Général Taufer. Parce que Général Taufer ne voulait pas du 4e mandat parce qu'il estimait que le 4e mandat va aggraver la situation du pays avec un président malade qui ne pouvait pas le diriger. D'ailleurs, pour l'histoire, vous devez connaître cette histoire, que lorsque les Bouteflika ont décidé d'annoncer officiellement le 4e mandat, c'est Saïd Bouteflika qui appelle le général Taufer ويقول له لازم تدوز عندي لا بريزيدونس جي une nouvelle à t'annoncer. وهنا جنرال توفيق واش يقول له انايا je travaille directement avec le président de la République et pas avec un conseiller du président de la République. Si le président de la République veut me voir, il n'a qu'à m'appeler lui-même pour que j'aille le voir. Mais je n'ai pas à aller voir un conseiller du président de la République. وهنا بدات الحرب شعلت بين التوفيق ولي بوتفليقه ونظموا مع سعيد وهنا اللي جابوا سعيداني وجندوه وحرشوه عليه وداروها كحله. اونكور اون فوا دي حقائق نحكي لكم ça ne veut pas dire يا جماعه باللي جنرال توفيق كان وليد فاميليا ولا مخدوم بالعسل. نحكي لكم هادو حكايات علاش؟ باسكو لو كان لا كريز دو سكسيسيون a été réglée en 2014 et on n'avait pas fait le 4e mandat et on avait ramené un autre président avec un nouveau démarrage, naturellement avec des réformes plus tard puisqu'il y aura une opposition algérienne وكان النظام الجزائري مشى في اصلاحات حقيقيه ويخرج من يعني يطوي ورقه لي بوتفليقه في 2014 وكما راناش في الحاله اللي رانا فيها اليوم. هذه الاولى الحاله اللي رانا فيها باسكو مو العوده الرابعه واش صرا؟ العوده الرابعه واش جابت اون باراليزي توتال دو بي. رئيس الجمهوريه ما كانش يخدم كان مريض ما كانش يبان وزاد مرض من 2015 2016 زاد مرض اكثر 2017 سيتي خلاص. Il est devenu entièrement absent et c'est سعيد بوتفليقه وصحابه اللي كانوا يحكموا البلاد. وكنا كاع قال لك شوف كاش واحد اللي يعرف مليح النظام الجزائري يقدر يقول لكم باللي سعيد بوتفليقه كانوا يعيطوا له يا الرايس واش هو يقول رايس واش نديروا يا الرايس واش كان هو حكم البيرو تاعو في المراديه. C'est aussi simple que ça. C'était un président bis qui était Saïd Bouteflika. Le 4e mandat, c'était quoi? Le 4e mandat, avec cette paralysie, avec cette lutte de clan, بدل جاي صالح يجبد على روحه ولا كي شوف جاي صالح مشى مع الوحده الرابعه بصح من بعد سعيد بوتفليقه كي شاف بلي بوتفليقه يسمع بزاف خويا يسمع بزاف القايد صالح ويتبع بزاف القايد ولا حب يبعد القايد حب يدير النميمه بين خوه والقايد باش يحكم غير هو الحكم باش هو يكون عنده الهيمنه للحكم. بداو صحاب بوتفليقه بداو يحرشوا فيه صحاب السعيد بداو يحرشوا فيه على القايد دونك جاتهم فكره. مع الاول كيفاش بدات في 2016 حبوا يديروا قانون وين لو بودجي دو لارمي لازم يجوز على الوزير الاول اللي كان سلال على ليبوك. Il voulait faire une loi où le budget de l'armée ne doit plus dépendre de l'armée mais de la présidence et le premier ministre avec le chef d'état-major. هنا قايد صالح يطلع لا بريزيدونس ويشوف بوتفليقه يقول له انا جو ديميسيون لو كان القانون هذا يجوز. Je ne resterai pas là, je n'accepterai pas de travailler sous la coupe de Sellal. Je n'accepterai pas. هنا بوتفليقه عاود il a fait marche arrière, il a voulu préserver son amitié et son alliance avec Gaye Saleh. Et jusqu'à la dernière minute, صارت شعلت حرب بين Gaye Saleh كي طاح توفيق صحابو طاحوا توفيق يحاوزوه في 2015 وعراوه اكسيتيرا من بعد داروا على صحابو جنرال حسن اللي مهنا جبار تو لي زونسيان اللي كانوا ماشيين مع توفيق. من جهه واخرى بدات الحرب واخرى avec سعيد بوتفليقه Gaye Saleh depuis 2016-2017. زيد مون لا فيت على كوكايين de 2018 خلاص قلعت هنا Gaye Saleh استعمل لافيت على كوكايين pour éliminer tous les autres généraux majors. لازم تعرفوا معلومه مهمه يا جماعه باللي قبل لافيت دو لا كوكايين Gaye Saleh n'avait même pas le pouvoir de choisir les chefs de région تاعو n'avait même pas le pouvoir de choisir certains chefs de corps comme la gendarmerie nationale. Son pouvoir était très limité. هو il a utilisé l'affaire de la cocaïne rapidement pour éliminer Général Habib Chentouf qui était son concurrent direct et son المنافس تاعو راح يكون بالك هو اللي كان راح يدير لا سكسيسيون وسعيد بوتفليقه كان مع بوتفليقه كانوا حابين يحطوه هو في شيف ديتا ماجور وسعيد باي qui était l'ancien chef de la deuxième région اللي هو ثاني qui était candidat وكان concurrent directement مع concurrent يعني منافس تاع Gaye Saleh باش يديبلاصو على شيف ديتا ماجور. قلعت l'affaire de la cocaïne etc. D'ailleurs, beaucoup se posent la question. Aujourd'hui, il faudra faire un travail d'histoire sur l'affaire de la cocaïne. Jusqu'à aujourd'hui, on n'a pas su comment l'affaire de la cocaïne a éclaté. Et comme par hasard, ما ننساوش باللي الأزمة السياسية اللي عايشينها اليوم
قلنا عندها دو زيتاب يا جماعه. العهده الرابعه اللي كانت كارثيه للوطن، ما كاش رئيس جمهوريه، رئيس جمهوريه مريض ما يبانش، des grandes décisions complètement bloquées, des projets de loi pour être votés, ça prend beaucoup de temps, des gens qui profitent de l'anarchie suscitée par l'absence du président باش يديروا les décisions باش يديروا les projets محبينهم et pour nommer les décisionnaires محبينهم. Et malheureusement هذاك الوقت الشعب الجزائري ما ناتش ندور نحكوا عن النقطة هذه نعاودوا ليها. النقطة الثانية المهمة هي لافير دو لا كوكايين. لافير دو لا كوكايين لحد الآن مازال ما فهمناش وعلاش لو اف بي اي il a averti directement avant d'avertir. On a écrit sur Algérie Part, le FBI de Madrid contacté le bureau, les représentants du FBI à l'ambassade américaine d'Alger. Pourquoi le FBI, les représentants ont donné l'information d'abord à l'institution militaire avant de la donner au ministère de l'Intérieur ou au gouvernement algérien? Est-ce que les Américains ne sont pas entrés dans le jeu politique algérien? Quand Gaye Salah avait besoin d'un motif, avait besoin d'une opportunité pour éliminer ses adversaires, pour prendre le pouvoir, est-ce qu'ils n'ont pas fait exprès de lui donner une information de taille qui est l'affaire de la cocaïne, qui touchait directement aux intérêts du général Hamel, qui était son concurrent direct et son véritable ennemi, et qui était aussi qui concernait et indirectement qui pouvait arriver jusqu'à Saïd Bey et Habib Chentouf. D'ailleurs, on parle aussi, et l'histoire devra nous raconter. On est en train, c'est important de connaître cette histoire. Est-ce qu'il y a eu une rencontre? On parle d'une rencontre entre le général Tofir et Gaye Saleh à Hydra. قبل l'affaire à la cocaïne, Win Tofir lui aurait confirmé, lui aurait dit que tu dois agir vite contre les intérêts de Bouteflika parce que l'affaire de la cocaïne راح تجيك فريمون فرصه تاريخيه وهذو داروا عصابه كبيره وراح يدوروا عليك وراح يذبحوك، اذبحهم انت. هذه المعلومات غير مؤكده لحد الان، ولكن لافيت لا كوكايين هي المنعرج باسكو لافيت لا كوكايين منحت لقاي صالح le pouvoir absolu à partir du moment où il a choisi les 5 chefs de région. À partir du moment où Gaye Salah contrôle toutes les régions militaires, c'est bon. Il a éliminé Saïd Bouteflika. Saïd Bouteflika ne pèse plus rien. À partir du moment, la première région, Ali Sidan, qui est l'ancien académie d'Achachar, c'est un homme Gaye Salah. À partir du moment où Miftah Souab, la deuxième région, Moulahada Bark, yani bzaf nas yqolou bli Miftah Souab, qui est le général-major qui dirige la deuxième région militaire Taouharan, يقولوا بلي نسيب Gaye Salah, ce qui est complètement faux. ما راهوش نسيب Gaye Salah. مزوج بخط واحد كان parmi la garde rapprochée de Gaye Salah. ما راهوش نسيبو يعني ما كاش علاقه عائليه، ولكن Gaye Salah داخل في الكلون تاعو ويدير فيه grande confiance. من بعد Gaye Salah il a éliminé شريف عبد الرزاق لما كان دابور كان صاحبه، ومن بعد راح تقرب من عند الهامل ومن عند طرطاق. Il a éliminé ou il s'est rapproché du général Chengreha, chef d'état-major de l'ANP. Il a créé son propre clan où il s'est accaparé des 5 régions, plutôt des 6 régions militaires, où il est devenu le seul homme fort du pays. Il a éliminé Saïd Bouteflika. Lorsqu'il voulait encore une fois régler le problème de la succession, il a dit أنايا مويحيا ما نحبش لا هذا لا العمامرة لا ما كان والو من الدخل في العهده، ديروا العهده الخامسه ونشوفوا الشعب واش يقول. هاي فاش مشات الطريق. الخلاصه تاع هذه الحكايه واش هي العلاقه بين المعلومات هذو بين هذو لي رياليتي لي فيليتي avec الحراك تاع اليوم. انه يا جماعه احنا الجزائريين لازم نستعرفوها نظنا لو بوبل algérien s'est réveillé trop tard. Il fallait se réveiller en 2014 lorsqu'il y a eu le 4e mandat. Si on s'était réveillé en 2014, on aurait pu empêcher le 4e mandat, on aurait pu obliger le régime à faire une feuille politique de transition. Parce que اليوم وراه الحل وراه المشكل وين راه؟ سيك لازم منا حلول سياسيه حقيقيه. احنا سكوتنا في العهده الرابعه، سكوت الجزائريين في العهده الرابعه، انا ما نكونش ساكت اخويا، انا خرجت ودرت لي بلاطو وهدرت والحمد لله لي زيكري تاعي في ارجيلي فوكس لو بروف توتالمون. يا جماعه من سكوت الجزائريين في العهده الرابعه وخلينا النظام الجزائري يمشي في الهبال تاعو تاع العهده الرابعه برئيس مريض بمنظومه سياسيه
يعني متقطعه خلاص مخمجه من الداخل. وزيد لا كريز ايكونوميك اللي بدات depuis 2015-2016 مع la chute des prix du pétrole. À partir de 2018 c'est bon, le régime Bouteflika il fallait tourner. والمؤسسه العسكريه كانت عندها des documents en interne وين يقولوا باللي le 5e mandat il est Bouteflika c'était fini, il fallait tourner les pages. Et plutôt il fallait tourner la page. Il manquait donc juste un motif qui permettait, un argument ou là, un contexte, une opportunité qui allait permettre à l'armée d'intervenir directement, d'appliquer l'article 102 et de destituer les Bouteflika, parce qu'avant elle ne pouvait pas le faire, sinon ça aurait été un coup d'état, et au vu de la communauté internationale, l'armée algérienne aurait été sanctionnée, يعني isolée mondialement. خلاو يجي الوحده الخامسه باش هما يدخلوا وينحوها. مي لو كان خدنا حراك بدا في 2014 ماهوش كيف. اليوم الحكايه هذه واش تفهمنا ثاني نقطه ثانيه مهمه، ضيعنا بزاف وقت. الوقت واش رانا عايشينه اليوم الاسباب تاعو من 2014 من الوحده الرابعه ومن لافيرت على كوكايين اللي خلات كاي صالح الله يرحمه وعلى كل حال ويوسع عليه الخير والله يسامحه انه يدي لو بوفوار ابسولو. وكي دا لو بوفوار ابسولو العهده الخامسه عطاتو الفرصه باش ينحي لي بوتفليقه رابيدمون. اليوم الحراك قلع في 2019 وقدر يطيح النظام Bouteflika parce que le nizam Bouteflika déjà il était mort à partir de 2018. À partir de 2018, au moment où il n'y avait pas, Saïd Bouteflika avait échoué dans son bras de fer contre Gaï Salah, il avait échoué à imposer un successeur, c'est bon, les Bouteflika étaient foutus, la date de péremption تاعهم يعني قضية وقت ويموتوا ويطيحوا. برك الناس ما كانوش يعرفوا النظام الجزائري وانا كنت نقولها في الكوليس وكنت نقولها في ليزارتيك تاوعي. برك الناس ما كانوش يامنونا وما مازال بوتفليقه والشعب ما ينوضش كيما ما ناضش في العهده الرابعه ما ينوضش في العهده الخامسه. شوف في الخامسه ناض باسكو سيتي بوكو بلو فلاغرون avec comment ça s'appelle avec الحكايه du cadre. Vous il y avait la crise économique اللي كما احنا on a publié une enquête في Algérie Pulse وفهمنا وين الاثار السلبيه تاع الازمه الاقتصاديه والماليه على علاقتها المباشره مع الحراك. ابارتي دو 2017 2018 الميزيريه كثرت، الشوماج كثر. نشوف انت علي حداد وطحكوت والعلمي وربراب وجماعه يدوا مشاريع بالملايير الوغ كو مساكن وعبد الملك الصحراوي بن عمر ولي ديبوتي ويحيى وليدو يترفى وسلال وحده يترف سلال وليدو يترف. والحمد لله le travail d'information que nous avons fait, le travail de sensibilisation que nous avons fait a permis un éveil, une prise de conscience. C'est pour ça que le Hirak a démarré juste après. Mais s'il avait démarré encore une fois en 2014, on aurait réglé les problèmes. Parce que nous, on en a l'ahken. On a l'ahken dans 2 ans, en faillite financière. الارقام الماليه والاقتصاديه تقول برانا في ورطه. كاين ناس يقولوا باللي بصحيح عبدوش تخوف فينا بالوضع الاقتصادي. حنا كان عندنا شوماج وكان عندنا ميزيريه من زمان. راكو غالطين. انت كي دير une transition économique dans une situation économique plus ou moins stable, la transition politique تاعك tu peux la réussir. تقدر تخرج من المرحله الديكتاتوريه الى مرحله ديمقراطيه بالنمو الاقتصادي المليح. شوفوا الدول اللي خرجت من الديكتاتوريه، اللي خرجت من الحكم العسكري القديم اللي راحت للحكم الديمقراطي، اسبانيا والبرتغال باغ اكزومبل في اوروب. البرتغال كي مات فرانكو ودار لو روا خوان كارلوس جا وإلى initié une démocratie. C'est la croissance économique qui a aidé et l'enrichissement, et c'est la croissance économique, l'enrichissement des Espagnols, l'amélioration des conditions de vie des Espagnols, et l'avènement, parce que quand il y a amélioration des conditions de vie, quand il y a une meilleure croissance économique, de meilleure justice sociale, moins de misère, moins de chômage, tu crées une classe moyenne. Ou avec la classe moyenne, avec le rythme de vie taha, où les moyens financiers taha, elle va s'engager dans la vie politique pour créer une nouvelle dynamique. Ou avec la nouvelle dynamique, c'est elle qui va permettre de faire la transition. Parce que quand il y a une nouvelle dynamique, وش معناتها؟ معناتها يخرجوا لك de nouveaux acteurs politiques اللي هما يكون عندهم أفكار جدد, des gens qui viennent du monde de l'entreprise, de la nouvelle bourgeoisie qui se crée, de la nouvelle classe moyenne, des nouveaux entrepreneurs اللي يقدروا بالنجاح تاعهم الاقتصادي يدخلوا السياسه بافكار جديده ويعطوا للدوله تاعهم مناهج جديده اللي تخرج الدوله تخرج من المرحله القديمه وتروح للمرحله الجديده هي المرحله الديمقراطيه. لو بورتوغال سي لا ميم شوز. Le Portugal c'est la même chose كي طاح سالازار 74 avec la révolution des œillets اللي معروفه قراو عليها يا جماعه. La révolution des œillères, c'est très important, c'est l'une des révolutions les plus pacifiques où l'armée portugaise elle a enlevé un dictateur portugais, Salazar,
على جال الحقره ولا جال الرشوه اكسيتيرا والجيش البرتغالي الى اكومباني لا ريفوليسيون بوبولار وراحوا الديمقراطيه تحسن الاقتصاد البرتغالي واهميه النمو الاقتصادي في البرتغال اللي من بعد دخلوا اوروبا كيما اسبانيا عاونتهم باش يديروا الديمقراطيه. تروحوا لتركيا، تركيا الحكم تاع لي جينيرو ما كانش قادر يطيح واردوغان ما كانش قادر يطيحوا لو كان ما يافي با لا كروسونس ايكونوميك اي لونريشيسمون دو توت اون نوفيل كلاس موين تورك. نهار لارمي خرجت هذيك لا كلاس موين تورك، نهار لارمي في هنا ريسامون شفتوا لو كو ديتا كيز اون فولو فير je me trompe c'est en 2016 ou en 2017 quand l'armée turque voulait enlever Erdogan c'est la classe moyenne turque اللي خرجت برا وحتى جات قالت لك هذا الرئيس مليح جاب لنا النمو الاقتصادي جاب الدراهم للبلاد جاب الخير للبلاد رانا عايشين خير تهنينا من الميزيريا ولينا قوه اقتصاديه كبيره ما تنحوهناش حنا ماناش حابين الحكم العسكري. C'est comme ça que Erdogan a gagné sa bataille contre l'institution militaire turque. Il a éliminé tous les généraux turcs ودار الحكم المطلق تاعو le pouvoir absolu. Tous les pays ont évolué d'une dictature vers une démocratie. Les meilleurs exemples en tout cas grâce à une croissance économique, à un développement économique, à une réduction des inégalités, à une réduction du pauvreté. Par contre, là, le cas de la Thaïlande, le cas le cas là-bas en Afrique, là, le cas du Ghana, le cas du Sénégal, c'est des pays où la croissance dépasse 6-5%, où il y a de plus en plus de classes moyennes qui se mêlent de politique. C'est un paramètre important لازم تعرفها. Par contre الدول اللي ما قدرتش elle ne pouvait pas diversifier son économie كيما الفنزويلا. Le Venezuela مود Chavez il a fait de bonnes choses الله يذكره بخير. Il a partagé l'argent du pétrole, il a partagé il a créé des richesses, il a réduit la pauvreté etc. بصح même بعد il n'a pas diversifié l'économie تاعو ودار كيما بوتفليقه. Il n'a pas pensé à sa succession. Là le Venezuela اليوم il est complètement en faillite والامريكان دخلت روحها دارت رئيس وداخل اون باراليل وحاله مخلطه لي زيمات لا سيكوريتي لو شوماج لا ميزير لا كريميناليتي. حنا رانا رايحين لو كان ما نصيبوش حلول سياسيه في اقرب وقت نروحوا لفنزويلا. علاش يا جماعه الارقام مش تقول مش انا نقولها هادو ارقام يا جماعه لازم تتبعوا الارقام يا جماعه وحدها. il faut apprendre à lire les chiffres, il faut apprendre à se faire à fonctionner rationnellement, il faut apprendre نخرجوا un peu من الشعبويه. نحن على بوادر الافلاس المالي والاقتصادي في 2019 برك يا جماعه. في 2019 يا جماعه نعطيكم دي شيفر باش تفهموا مليح. في 2019 les importations تاعنا كانوا برك 35 مليار. هذا ما كان on a exporté 35 مليار alors que في 2018 on a exporté à 41 مليار. يعني la baisse de nos exportations est pratiquement de 15% chaque année. Chaque année ينقصوا de 15%. شحال les importations تاعنا؟ les importations تاعنا sont de 41 مليار. c'est-à-dire حنا on importe 41 مليار on exporte 35 مليار وكل عام راه تزيد كل عام الفرق راه يزيد. واش معناتها؟ معناتها دون 2-3 ans يخلصوا لنا لي ريزيرف دو شونج ودينا راه غير يزيد يطيح. Et on n'a pas de création de richesse et on n'arrive pas à diversifier l'économie. Ça veut dire que donc on risque dans 3-4 ans maximum on n'aura plus de quoi importer des produits on n'aura plus de quoi importer des produits alimentaires ou là des produits de première nécessité ou là des produits. C'est-à-dire nous sommes sur une faillite économique et financière. Quand tu es en faillite économique et financière, tu ne peux pas réussir ta transition politique parce que علاش tu es menotté. كي تحب دير ديمقراطيه في بلاد وين ما عندكش باش توكل شعبك، ما عندكش باش تشري ليسونس، ما عندكش باش تخلص الخدامين وعندنا 2 مليون و دو فونكسيونير وهذه مصيبه كبيره، ما عندكش باش تدعم الحليب، ما عندكش باش تدعم الخبز، كيفاش تقدر دير ديمقراطيه؟ تولي الديمقراطيه ما توليش اولويه، الاولويه تولي انك تسلك من الجوع وتسلك من الاخر. وهذه وصلت لنا في التسعينات في 88 درنا ديمقراطيه تاع عامين ولكن كي دينا واحد ازمه تاع 91 والغلطه الكبيره دارت في 91 علاش ما رجليناهاش من بعد؟ باسكو طاحت الدوله الجزائريه في دون سيتوياسيون دو فايت. هذاك الوقت في التسعينات كنا حنا نروحوا نحلوا القذافي ما درنا شويه دراهم وكاين دي مينيس اللي حكاو احنا درنا دي زيميسيون في الجي درناها في بورتيفي مع علي بونواري يحكي لكم كان مينيس دو بودجي 92 93
كيفاش راح الامارات باش يحلل باش يجيب 100 مليون دولار باش يعيشوا الجزائريين هذاك الوقت. ما تقدرش دير ديمقراطيه في حاله اقتصاديه تاع مجاعه. ما كاينش دوله في العالم نجحت انتقال ديمقراطي في تدهور اقتصادي مالي وفقر كبير. هذه باش نفهموها مليح. حنا لو كان بدينا الحراك في 2014 كانت عندنا اونكور لي ريزيرف دو شونج. 2014 كان عندنا براتيكمون 150 مليار دو دولار de réserve de change. Yani, quand tu fais une transition politique, qui te prend du temps, une transition politique, la Tunisie, un pays beaucoup moins compliqué que l'Algérie, et beaucoup plus petit que l'Algérie, qui a 12 semaines, باش داروا الانتقال démocratique. 6 ans. 6 ans pour faire une transition. Alors que la Tunisie, c'est un pays qui est plus contrôlable que l'Algérie, l'opinion publique elle est plus consciente, l'alphabétisme c'est une société mieux formée. وقعدوا 6 سنين. حنا الجزائر بلاد كبيره اكبر دوله في افريقيا بمشاكل منذ الاستقلال. لازم لنا او 10 سنين باش نديروا انتقال سياسي حقيقي للديمقراطيه. بصح انت كي دير انتقال ديمقراطيك avec في الشحيحه تاعك في لي ريزيرف دو شونج تاعك de 150 مليار دو دولار. ماشي كيما ماتنون عندك ميم با 50 عام من عام دوكا عندنا شحال ميم با 70 مليار دو دولار. On a à peine 62-65 milliards de dollars d'économie. Et d'ici la fin de l'année, on n'aura même pas 50 milliards de dollars d'économie. Ce n'est pas la même chose. هذا التدهور الاقتصادي اللي رانا رايحين ليه والافلاس اللي رانا رايحين ليه راح يزيد يشجع الديكتاتوريه. لهذا يا جماعه لو كان نفهموا واش وصل داخل النظام وما نديروش كيما الغلطات اللي دارهم النظام اللي ضيع 5 سنين من الوقت وهو يتقاتلوا بيناتهم بور دي كونسيديراسيون ديغو. هذا يحب يحط هذا يحب يمشي مع هذا يحب يحمي بوتفليقه، هذا يحب يمشي مع القاي صالح، ونساو الاولويه هي كيفاش دير تغيير سلمي بلا ما يصالك كيما فنزويلا وين يقولوا من بعد تولي في افلاس مالي واقتصادي وتفقد كاع السياده الوطنيه تاعك ويقولوا امريكا ولا اوروبا ولا دول الشرق الاوسط يديروا بيك واش يحب كما نشوفوا اليوم تركيا وروسيا راهم حابين يديروا واش يحبوا في ليبيا. On doit absolument éviter ce scénario. C'est pour ça qu'au cours de cette année 2020, nous devons se mobiliser, sortir en force pour obliger le régime vers une solution politique en urgence. Et c'est quoi la solution politique? C'est de construire des institutions démocratiques. C'est d'imposer la participation citoyenne à la gestion de l'État. Quand il y a une participation démocratique et citoyenne à la gestion de l'État, là on pourra avoir des leaders qui sont légitimes, qui sont populaires, qui ont la population de leur côté. Et là on pourra avoir des compétences nationales qui seront au pouvoir. Et avec ces compétences nationales au pouvoir, on trouvera les solutions aux problèmes socio-économiques du pays et on pourra sortir et éviter le danger de la faillite qui nous conduira vers la perte de la souveraineté nationale. Et cette solution politique, moi je le dis, je le pense, il faut absolument une élection législative anticipée, dissoudre le Parlement, transformer le futur Parlement en assemblée constituante, chasser ce gouvernement qui est un gouvernement d'incompétents, de Facebookers et de Khoroto et de Bokoko. On ramènera un gouvernement de compétents, technocrates. Et le président de la République dit معليش يبقى bon président à condition ما يكملش المنdat تاعو, il partage son pouvoir avec le futur parlement et on se dirigera et on doit faire un régime parlementaire où c'est les élus du peuple, les véritables élus du peuple, ماشي تاع الشكاره, avec des programmes, avec برامج بافكار وبحكومه جديده انتقاليه تاع كفاءات وطنيه نقدروا من بعد بشويه نحسنوا الامور ونروحوا نبنوا مؤسسات اقتصاديه ونديروا عداله مستقله وعداله اجتماعيه ببرنامج اقتصادي جديد, وهنا نقدروا نديروا الانتقال الديمقراطي. يا جماعه ضيعنا الوقت من 2014 ورانا كاع مسؤولين, كاع كنتو ساكتين في 2014, واحد فيكم كان حاب يخرج. Quand une minorité d'Algériens كانوا يخرجوا يقولوا لكم sortons, le pays va vers la dérive. Et le 4e mandat a mené notre pays vers la dérive. Il faut absolument qu'on tire les leçons d'histoire. On a perdu 5 ans déjà. Si on continue à perdre 6 ans même, parce qu'on est en 2020, si on continue à perdre cette année 2020, et j'espère que notre pays ne sera pas le Venezuela de l'Afrique. Et comme ça, j'espère que le débat a été enrichissant pour vous. Vos remarques, vos suggestions, vos critiques sont les bienvenues sur notre page, sur notre compte YouTube ou partout là où vous pouvez nous trouver. Comme ça.